Шубашкарды ширимді ғыржылғы әржен үшкі бұғдынды юлдашыне шежіпе жекне. Бұл евір зұранзыне бұла білзе құрытна. Узалы жеп ұдарас тезе әржен хватере бұттертме бұшшутланы. Күнберге Следствие комитетін Чавашенри Следствие управление білдерет. Телее кюржизем пужар хуралне вагатраджене. Хватере шунма паман. Преступление тваганщин надо тыца чарна. Шәк керен сырыжы Шубашкарда бұрнаған шерімді ғыршылғы шындуны. Халхи вахатра анатыца чарна, вылхойын айыпне пөтінбек ежынна. Үшпүш мінлі бұлса иртініне лайықрақ пілестезе следователсен түрлі экспертизі иртерме балырдыны. Угалы ұлайжы малыла депчеші.